untuk RAM ini harus diperhatikan ya. Di sini ada baterai, ini harus kita lepas. Kemudian dudukan CD ini harus kita lepas karena kita harus bongkar mesin. Kita harus bongkar mesin untuk replace RAM. Jadi kita keluarkan dulu, ya. Singkirkan dulu. Kemudian baut hard disk. Tadi harus kita lepas juga. Oke, kita singkirkan dulu harddisknya, tadi sisinya. Kemudian di sini ada, jadi kalau mau bongkar RAM ini seperti mau bongkar semua, agak rumit ya. Ini baterai, perhatikan untuk lepas soket baterai ini, hati-hati. Ini poin yang perlu diperhatikan ini. Ya, begitu ya. Oke, kita singkirkan dulu. Kemudian kipas. Ini masih ada beberapa baut harus kita lepaskan. Ini soket LCD agak unik ya. Ini kalau nggak hati-hati kita bisa patah. Ini sangat rentan, jadi harus hati-hati. Pastikan semua baut sudah lepas, termasuk ini baut kipas ya. Karena walaupun dia sepertinya sepele, tapi ini akan menyangkut dan bahaya, bisa patah mesin. Nah, itu. Nah, biarkan tadi ada satu yang jatuh bautnya. Ini sudah lepas. Soket mainboard kita lepas dulu. Kemudian semua harus kita lepas ya, termasuk nih ada wifi di bawahnya, ini harus kita lepas. Kalau nggak kita lepas, nanti dia akan menjadi masalah. Oke, ini adalah RAM-nya. Ini RAM, posisi RAM. RAM ini akan kita ganti menjadi 4 GB. 4 GB, tapi kita tidak bisa langsung menyatakan ini. Kita lihat dulu tipenya, kita cek dulu tipe, kita siapkan charger, kemudian kita tes untuk hidup. Oke, jadi perhatikan bahwa ini akan kita replace dengan 4 GB. Jadi ini kita lepas dulu, kita cek apakah dia cocok atau tidaknya. Nanti ini harus dibersihkan dulu ya, dibersihkan dulu, kemudian baru kita pasang. Kalau dia takut pakai tangan, pakai apa? Oke, sekarang sudah saya pasang. Sementara akan saya uji cobakan dulu apakah dia hidup atau tidak. Nah, kemudian kipas dan cetek benuknya ya, kipas dan yang lain-lain kita tes dulu.
kipas, kemudian jack ini ya harus press, tapi jangan dulu dibaut, kita masih belum tahu ini jadi atau enggak, ini kan RAM-nya support atau enggak kita nggak tahu, karena walaupun merek RAM sama bisa jadi tidak cocok. Oke, kita perhatikan apakah tampil layar atau tidak gitu. Dia hanya berkedip dan mati lagi. Kita perhatikan apakah dia cocok atau tidak. Ya, ternyata cocok ya, berarti sudah sip. Kita gunakan RAM ini dengan upgrade dari 2 GB menjadi 4 GB. Terus masalahnya di mana? Sekarang yang perlu kita perhatikan, kita tinggal baut lagi. Kita pastikan dia di tempat yang sebenarnya. Nah, harus press ya. Kita baut. Kipas tadi tempatnya di mana, kita kembalikan. Kemudian ada wifi, sorry di sini ada wifi, jangan sampai ketinggal. Wifi harus tepat, kemudian ini harus press, semua harus press ya. Sekarang kita baut dulu. Cara membaut mainboard itu sangat gampang, kita nggak usah bingung tadi ngapalinnya dari mana. Kita lihat aja kode, di sini ada tanda panah, yang ada tanda panahnya disitulah tempat kita meletakkan baut. Yang tidak ada tanda panah jangan diberi baut. Ini ada dua lagi, berarti kita beri tanda baut yang ada tanda panahnya. Oke. Saya lebih suka di bawah ya, karena kenapa? Kalau di meja ada kita mejanya, cuma kalau di meja kita kurang leluasa. Nah, kemudian perhatikan ketika pemasangan soket ini tadi kan soket ini kita sedikit sedikit tekan. Jadi gimana caranya supaya soket ini tidak rusak tapi tepat? Jadi harus kita paskan. Kemudian kalau dia sudah pernah dibuka berarti harus bermain dengan dengan lakban kertas ya. Kita gunakan lakban kertas untuk menghindari lepas. Dia positif aman jika ditahan pakai lakban kertas. Oke, sekarang kita uji coba dulu di bagian mesin utamanya, tes lagi. Dia sedang ngelut, biarkan dulu. Nah, sudah nampil. Perhatikan itu sudah oke ya. Kita cabut lagi, kita pasang baterai dan sebagainya. Mana baterai? Kita pasang dulu baterai ya. Perhatikan di sini harus didorong ke dalam untuk gigit. Nah, begitu. Ini ada 3 baut.
saya geser agar lebih enak. Hati-hati, di sini masih ada baut yang namanya baut wifi dan ada kabelnya. Ini kabel, ini terkadang tidak nancep, jadi harus kita paskan. Sorry, nah, ya. Ya. Ini untuk antena ya, kalau wifi yang kadang nggak nampil ya berarti masalah di situ. Artinya wifi ada tapi nggak ada sinyal gitu kan. Susah nangkep sinyal wifi. Kemudian kita kembalikan baut. Ya. Untuk CD room. Kemudian kita tinggal step terakhir nih, hard disk. Setelah hard disk baru kita lari ke keyboard, pemasangan keyboard dan penutupan casing ya. Udah ya, begini. Hati-hati untuk tipe laptop ini ketika ngelepas baterai itu, terus ketika ngelepas wifi harus hati-hati. Oke, kemudian kita pasang keyboard. Keyboard ini harus diperhatikan. Jadi begini, perhatikan bahwa ini harus tepat berada di atas ya. Ini sepertinya belum tepat ini. Itu, karena ada lubang di sana. Kemudian soket keyboard dan soket mouse ini agak sulit ini untuk tipe laptop ini ya, jadi harus dengan sedikit dongkang, daun dongkang ya. Nah, kita pasang dulu keyboardnya. Ini sangat berbahaya, jadi harus hati-hati lepasannya, karena kalau salah buka nanti yang ada adalah dia tidak gigit lagi. Kalau sudah nggak gigit, percuma nih keyboard. Nah, kalau susah kita bisa
kita laptop ini sudah lama tidak hidup, jadi ada ini. Soket harus kita pasangkan dengan benar, harus fresh, bersih. Kemudian termasuk touchpad, ini touchpadnya dulu pernah kita replace ya, saya sendiri dulu yang replace apa ini. Jadi agak unik untuk tipe laptop model begini, itu antara atas soket ini, soket touchpad yang sudah sedikit kotor, jadi harus kita bersihkan dulu. Kita pasangkan, kemudian baru kita harus benar-benar fresh ya. Untuk siasatnya adalah jangan dulu dibaut. Kenapa? Karena kita belum tahu nih fungsi atau tidak si hasil bautan kita ini, hasil pasangan kita. Kita tes dulu, ya, kita hidupkan. Itu sudah ada tanda-tanda hidup. Jangan dulu dibaut ya, di press tapi jangan dibaut. Kita coba fungsi F2, fungsi ya. Untuk keyboard sudah dipastikan fungsi. Sekarang untuk mouse tidak bisa kita tes sebelum Windows hidup, jadi kita biarkan Windowsnya hidup dulu. Kalau untuk pemula, jangan menghidupkan laptop sembari masang casing. Kenapa? Itu berbahaya, kecuali untuk yang memang sudah terbiasa. Oke, kita sekarang tinggal ngebaut ya, ngebaut mana yang kurang pas kita pasin. Ini akan kita baut, tapi sepertinya ada yang kurang pas. Ini kurang pas ya. Panjang bautnya, kita cek yang paling panjang yang mana. Ini harus pas dulu, inilah yang tadi kurang tepat tempatnya, jadi harus kita paskan. Ini ya, khusus untuk yang baut ini. Nah, ini agak rumit. Jadi untuk baut ini yang rada bermasalah harus kita tepatkan dulu. Yang lain sudah pas, gampang nanti lepaskan. Sudah pas, ini sudah pas, tinggal posisi keyboardnya yang kita paskan juga. Pas. Kemudian yang panjang-panjang, jadi yang panjang di sini semua. Perhatikan yang panjang
di sebelah sini semua. Ya, ini masih kurang dikit. Nah, kemudian ya, kemudian ini tinggal yang pendek ya. Yang pendek ada 4 di sebelah sini semua. Pinggir. Oke, sudah selesai